Ia, hir yw pob ymaros, ac oedd rhaid i'r Dreigiau aros nes rownd 9 i flasu I buddugoliaeth gyntaf yn yr NSL eleni. Ac mae'n deg I ddeud bod y daith yn ôl o ganolbarth Lloegr yn dipyn melysach a swnllyd o'r herwydd. Heno, mae Dreigiau Nexus Caerdydd yn gobeithio adeiladu ar y buddugoliaeth honno yn ei gêm gyntaf o 2 mewn 8 diwrnod adra fan hyn wrth iddyn nhw groesawu Nottingham Forest. El MacDonald oedd chwaraewr y gêm yn erbyn y Panthers wythnos dwytha ac mi fydd yn rhaid iddi fod ar ei gora eto heno I sicrhau'r meddiant mwyn bwydo Row a Iarrington o flaen y rhwyd. Fel mae pethau'n sefyll ar ôl 9 rownd, mae Forest 2 safle yn uwch na'r Dreigiau yn y tabl, ond fel dywed yr hen ystrydeb, mae momentum yn holl bwysig a bydd angen i'r tîm cartra fanteisio ar hynny mwyn ceisio dringo'r tabl a chau'r bwlch. Cael y chal oedd hi yn y chwarter cyntaf wrth i'r gêm gyrraedd y cyfnod supershot, gyda Forest ond 1 pwynt ar y blaen, ond yn anffodus, yr un hen stori i'r Dreigiau y tymor yma wrth i'r gwrthwynebwyr fanteisio ar y cyfleoedd debwynt yn llawer gwell na'r tîm o Gymru. A does na neb gwell o ymyl y cylch na'r seithwr golia o dde Affrica Rolin Strutzker. Roedd y Dreigiau yn gwneud pethau'n anodd i'w hunain gyda'r un hen gamgymeriadau diangen a chyfleoedd addawol mewn meddiant yn dod I ddim. Dro ar ôl tro yn dilyn symud a ffasio da gan y Dreigiau roedden nhw'n gwastraffu'r meddiant drwy o'r chwarae a gorfodi'r bas ola. Fe'n rhaid i'r Dreigiau gymryd anadl drwy saib tactegol yn yr ail chwarter. Ond yr un oedd y stori wrth ddod yn ôl i'r cwrt gyda Strutzker yn rhwydo'n gyson ac yn ddi-ymdrech. Ond nid Strutzker yn unig oedd ar dan. Roedd Freya Henschel hefyd yn gyfforddus o ymyl y cylch oedd yn cael dylanwad positif ar y sgorfwrdd i'r ymwelwyr. Hyn, fe ddaeth llygedyn o obaith ar ddiwedd yr hanner cyntaf i'r Dreigiau wrth I Georgia Row yn gyntaf. Ac yna Philip Iarrington ddechrau darganfod I hanel ar y supershot. Ond roedd y bwlch yn un sylweddol ar yr egwyl, 29 I 43 I Forest. Unwaith eto fe gafodd El MacDonald gêm arbennig wrth iddi ddwyn y meddiant ar sawl achlysur, ond y Dreigiau yn methu a dal I gafal tra'n gwrth ymosod a'n boddi wrth y lan bob tro. Dau Iarrington yn methu cyfuno y tro hwn. Cyn seren Lloegr Chelsea Pittsman yn hyfforddwr hynod hapus wrth I Forest gyrraedd yr hanner cant a'r Dreigiau mwy na 10 pwynt ar ei hôl hi. Roedd angen newid pethau felly, Georgia Row yn cael gorffwys a Chelsea byd ymlaen I geisio cipio'r supershots. Wrth gyflwyno'r supershot i'r NSL eleni, bellach mae bwlch o 10 pwynt yn gallu cael yn gymharol sydyn, ond I chi rwydo'r ymdrechion o ymyl y cylch. Ac yn anffodus, roedd y diffyg cywirdeb yn hym seith i'r Dreigiau yn heintus, gyda hyd yn oed Chelsea byd yn methu canfod y rhwyd yn lan. A hynny ar sawl achlysur. Rhaid canmol y Dreigiau am ymdrechu'n 10 hyd at y chwiban olaf un, a neb mwy na Philip Iarrington oedd yn gwasgu'r gwrthwynebwyr yn gyson. Ond nid noson y Dreigiau oedd hon I fod. Rolin Strutzker oedd chwaraewr y gêm ac heb os, mae'r seithwr cryf o dde Affrica wedi creu argraff mawr iawn yn ei thymor cyntaf yn yr NSL. Yn dilyn I buddugoliaeth gyntaf o'r tymor yn erbyn y Panthers oddi cartra, roedd hwn yn noson siomedig i'r Dreigiau ac mi fydden nhw'n benderfynol o newid pethau yn yr House of Sport nos Ferchar pan fydden nhw'n croesawu'r Panthers i'w tomen I hunain. We knew it was going to be a tough game, but we really wanted to come out and build on the performance we had last week, and I just think in all areas we weren't good enough today. It was a really tough 60 minutes. Forest are a class side with a great super shot, so no, it was really tough, but I'm really enjoying being keeper. Obviously it was really sad about Leah, but no, I'm really enjoying working with Jackie and we're really building on that partnership week on week. I think we let ourselves down in that first quarter and we didn't start very well. We looked a little bit disconnected and then they just shot the lights out. So we were sort of trailing right from the start. So that was a little bit hard. We spoke a lot about keeping the ball. We did that really well last week, and I think, tonight we just didn't take care of it. We needed to work the ball to circle edge. I think at times we were just trying to throw the ball in from the halfway line, which didn't work. So, easy fixes going into Wednesday. I think the biggest thing for us is recovery, so making sure that we get home, get some good sleep, hydration, food and all that stuff. We've got the Panthers again on Wednesday night. So, look, I think we're really keen to make
sure that we take it to them. I know the girls are a little bit disappointed with that performance, so we'll have a good look at ourselves and just, we've got one little light training before we hit them. So I think it's just little things and, you know, we don't have to fix everything at the moment.